Njaya, unganginaki. Ah. Papa Do. Brick View. 1632. Back. Bathi ngibuya, batshele ngibuye emgodini, buye ngiphethe ishoba levesi, ngilibhale edlozini, asiye gazi, athi ngibaringe, ngihlale efonini, gula ukuthi uyalida, check iscope ebhodini. Indaba nas next, ningithatha kwe-snacks, mangisondela bonisani, mele ufake ama-specs, ngiringa ivar bafethu, I'm dealing with the facts, bosasemncane sani, masiphuza ka-rex, so relax, yeah, bheke thina senzani, tryna rap it us, endoda kanti ubhemani wena nabangani bakhe, enhleke nizama ukwenzani? 1632 sizongena ngenkani, ibambe kanjalo, ubheke mangishaye egebhu, microphone nebeat, ngiyasithanda lesithembu, mina ngimnani mangiblemena lapha fethu, khohlwa nyeke ngikunqenge, nyeke ngikusile nkwethu, dala siphusha lento, namanje sayenza, sabatshela imasizo, umlilo sebawusenza. We fuck them up like Bruce Lee and Bud Spencer. Smoking MCs, I want this what type of cancer. Let me hook them up and call me a fisherman. Ekasi dala baspenda, basifaka ama-inner man. You said you can rap, now tell me who you better than. Rap set it off and Trent became a bigger man. Mina mangirapha wonke umuntu kumele amamele. Sifuba soba heavy kube ngathi ubhema iCamel. Izinto engizenzayo bafana ngidinga imendlela, ngasaba ungibulisa mangibona ndlula ngendlela, ey bloma nolova abatleva nalezi egelezayo, maringa nathi mele uvuthe kube khona ombhelelayo, ngavele unyathele, mele ubheke emahlombeni, zophenduka isithombe esifremiwe, tleva uhlale ebondeni, phume ethembisa unganaki, ngiphume elokishini, mangenamali mangenajojo, umfana uvuke esitokisini, dala ngibayeka, dala ngithulile, ngibabekezela. I'm driving this roller coaster, manje nimele nibambezele, ugeneral mathanda ungangibiza umkhulukudu, ngizomosha kakhulu lequesta, nami ngiphuza ingubo, mafuna ukwazi ngamele ukwazi ukuvula ibhuku, ngihamba nama-sharpshooter, ngishiya zonke ibhukubuku.